Vhadzulapo vha Afrika Tshipembe vho khetha miraḓo ya phalamennde ya aniswa na muphuresidennde wa shango na vhone vha aniswa vha vhewa tshiduloni tshavho. Ha mbo ḓi vha na tsimbe musi zwi tshi ḓa kha nyambedzano dza u vhumbiwa ha khabinethe. Fhedziha ha vhuya ha tandwa ḽi no fukwa, khabinethe ya ḓivhadziwa. Miraḓo miswa ya Khabinethe vhane vha kha ḓi tou bva u nangiwa vho aniswa, he vha ḓivhofha uri vha ḓo shumela lushaka nga u fulufhedzea na vhuḓikumedzeli hoṱhe musi vha tshi khou ḓilugisela u dzhena maimoni avho u ya kha mihasho yo yaho nga u fhambana. Izwi zwo vhonala tshoṱhe vhuṱamboni ha u aniswa muthusa-phresidennde muswa, dziminisiṱa dza Khabinethe khathihi na vhathusa-minisiṱa nga muhaṱuli muhulwane wa shango Vho Raymond Zondo. Mathina u sedza zwinzhi kha fhungo ḽeneḽi, ri na vhaeni vhane vha ḓo ri thusa u ṱanḓavhudza fhungo ḽeneḽi. Mathina khano madekwana ro kandiwa ri na musaukanyi wa zwa polotiki ndi Vho Brutus Malada khathihi na mulwela pfanelo dza vhaswa vhane vha vha vho ṱalifhani tshiṱwa mulomoni ndi u bva kha dzangano ḽine ḽa pfi Universal Greening Organization. Ṱhamusi ndi ṱanganedza vhaeni vhanga ndi madekwana ndi khou vha ṱanganedza. Vho Malada ndi thome nga vhone uri u ḓivhadziwa ha khabinethe zwo vha zwithu zwe ra vhona hu tshi tou vha na tsimbe khulwane, a zwo ngo leluwa fhedzi ha sala hu tshi vho swikelelwa pfano kana thendelano kha uri u khou dzhena nnyi a khou dzhena nnyi. Ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri ri sathu ḓa kha uri zwi ri fha tshivhumbeo-ḓe tsha uri muvhuso u nga tshimbila nga nḓila-ḓe. Fhedzi tsimbe yeneiḽa ye ya vha hone musi hu tshi ḓivhadziwa khabinethe kana hu sathu ḓivhadziwa khabinethe, Phresidennde Vho Ramaphosa vha tshi khou amba uri hu tou nga hu na sa u pfana pfana zwavhuḓi, ḽihoro ḽa DA na ḽone ḽi tshi khou amba uri ḽihoro ḽa ANC kana Phresidennde vha tou nga vha khou konḓisa. Zwenezwiḽa zwi ri fha tshivhumbeo-ḓe? Zwo ri zwo ri vhea kha nyimelo ye ro vha ro fara dzimbilu uri naa ri ḓo tou dovha ra tou vhuyelela u yo voutha naa. Fhedziha hu tshi swikela hune madzangano a khou ita zwe a vha khou itisa zwone, ndi part ya strategy na tactics dza u negotiator. Ri tshi vhona vha DA vha tshi bvisa maambiwa vha tshi a ṱahisela kha vhoramafhungo, vha vha khou zama u negotiator na u sumbedza uri kha vhaṱale kha vhatevheli vhavho Riṋe ri khou ṱoḓa dzi position dzo tou raliho. U no ṱoḓa u tester uri naa avha vha makwevho vha ḓo zwi funa naa uri uyu muvhuso arali wa tou rali DA yo wana idzi dzi position, ANC yo wana idzi, vha ḓo zwi takalela naa? Nahone u ḓo vha muṱangano, u ḓo vha muvhuso une wa ḓo ṱanganedzea naa? Ndi vhona u nga ri zwa zwi khou ri ḓisa hanefho mara Ri takala ṋamusi ri na khabinethe yo no sweriwa ini. Ri lavhelela uri ri ḓo vhona mushumo u tshi khou ya phanḓa wa u fhaṱa shango ḽa Afrika Tshipembe. Ndi sathu ḓa kha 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 Vho Tshiṱomulomoni, ṱhamusi Vho Malada ḽiṅwe fhungo ndi ḽa uri tshivhumbeo tsha khabinethe heinoni tshi ri fha zwifhio musi ri tshi khou ḓa kha muvhuso muswa une ndi wa vhusumbe zwa zwino. Zwi ḓo leluwa na u wana muvhuso une wa ḓo vha u khou shuma zwavhuḓi, ro sedza uri nyambedzano dza u vhumba khabinethe yone iṋe dzo vha dzi songo leluwa na luthihi. A ri nga ḓo dovha a ri nga ḓo dovha ra vhona hu tshi vha na thaidzo dzenedzi na dze dza vha hone phanḓa musi khabinethe i tshi ḓivhadziwa. Tshihuluhulu ndi uri kha heyi nyimele ine ra vha khayo ya transition ya u vha na dzi coalition ya mivhuso yo ṱanganelanaho nahone wa GNU, ndi zwa uri kha hu vhe na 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 uri hu vhe na mulanga une vhoṱhe vha saina wone uri hu songo vha na dzi motion of no confidence dzine dza sokou bvelela hu si na mafhungo ane ra nga tori a ṱoḓa uri muphuresidennde a bvisiwe. Zwe zwa itea kha masipala ndi zwa uri a hu ngo vha na milanga ye ya vha hone hu sathu fomiwa heyi mivhuso, mara ndi vhona u nga ri ro no guda kha heiḽa mivhuso ya ya fhasi zwine zwine ra tea u ita zwone kha hoyu muvhuso havha vhathu Madzangano oṱhe a fanela u ṱanganelana. Ri takalela uri vha ri vha khou vha na dialogue, kha vha vhe na statement tshine tsha ḓo tsha ḓo fha authority ya hoyu muvhuso. Vha sa ṱangana vha vha langana nga nḓila heyo, zwi ḓo ri sia ri tshi nga vha na thaidzo i no nga ya heiḽa mivhuso ya fhasi. Vho Ṱalifhani Tshiṱola mulomoni vhone vha muthu ane u u lwela pfanelo kana u shuma nga maanḓa na vhaswa, u ṱoḓa u takula vhaswa vhuponi ho yaho nga fhambana zwihulusa vhuponi ha mahayani. Ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri musi khabinethe i tshi ḓivhadziwa vha tshi vhona tshivhumbeo tsha khabinethe, ro vhona hu na vhaswa vhanzhi vho dzheniswaho kha khabinethe, ho ḓa mini kha vhone? Ndi khou livhuwa nga maanḓa muhashi. Zwithu zwa ndemesa kha riṋe vhaswa ndi u kona u vhona vhaswa vha tshi khou dzhia vhuḓifhinduleli na u dzhia maimo ane a dzhiiwa sa maimo mahulwane kha Khabinethe. Ri khou takala ri tshi vhona uri Vho Ramaphosa Muphuresidennde washu vho khou tenda u fulufhela vhaswa. vha khou tenda u vha fha tshikhala uri vha kone u vha vhathu vho no khou ranga phanḓa. Zwino riṋe zwo ri ṱuṱuwedza uri mishumo ine ra khou ita yone sa vhaswa ri fanela u bvela phanḓa ri tshi ṱuṱuwedza na u khwaṱhisa vhaswa uri vha ḓivhone vha vhathu vhane vha nga ranga phanḓa kha zwiimiswa zwihulwane khathihi na muvhuso. Ndi zwifhio zwine vha nga ita uri ṱhamusi zwe zwa vha zwi sa khou tshimbidziswa zwone kana khaedu dze dza vha dzi hone kha muvhuso wo fhiraho dzine vha khou lavhelela uri ṱhamusi kha wono muvhuso muswa zwi nga kona u tandululea? Zwithu zwihulusa zwine wa zwi lavhelesa nga maanḓa u bva kha ḽiṱo ḽa muthu muswa ndi zwa uri muvhuso washu u khou ita zwithu zwinzhi u si khou ṱhogomela mafhungo a mveledziso ya mishumo, zwihulusa ri khou lavhelesa kha vhaswa. Vha sedza Afrika Tshipembe ḽi wela kha maṅwe mashango ane a vhesa nṱha nga mulandu wa uri vhaswa a vha khou shuma. Zwino ri khou lavhelesa uri hu engedziwevho nḓila ya u sika mishumo, u tshi khou lavhelesa wo lavhelesa vhathu vho no khou ya zwikoloni ngori na vhaswa vhanzhi vho no khou graduate vha tshi fhedza vha ya vha dzula mahayani. Zwino ri khou nga uri hu vhe vho na tshanduko zwi tshi ḓa kha uri nḓila dza u bveledza mishumo dzi itiwe zwavhuḓi hu tshi khou lavheleswa upfhi vhaswa vha kone u wana vha khou dzhena kha zwipiḓa zwine vha ḓo kona u ḓisikela mishumo na vhone vhaṋe ngori ndi zwa ndeme na zwenezwo. Vho Malada, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri Khabinethe khe yo ḓivhadziwa, yo anisiwa Phalamennde, Phresidennde vha khou vula Phalamennde vhege i ḓaho nga ḓuvha ḽa, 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 ḽa mabebo ḽa Phresidennde wa kale Vho Nelson Mandela. Ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri hu na zwiṅwe na zwine vha, vha pfa vha tshi zwi sola kha Khabinethe nga nḓila ye ya dzula ngayo kana vha khou pfa uri ro sedza nga nḓila ye zwithu zwa vha ngayo, mvelelo dza dzikhetho, zwo luga zwo tou rali? U nga si tou ri hu na zwine wa nga zwi sola sa izwi ri na madzangano manzhi o dzhenelelaho kha hoyu muvhuso. Ri nga tou ri ri tshi sedza tshine tsha vha tsha vhuṱhogwa ri tshi ya phanḓa kha hu vhe na accountability ri tshi khou sedza uri hangei phalamenndeni madzangano a siho kha muvhuso kha vhe na na vhurangaphanḓa kha dzhie dziṅwe dza dzi position dzine dza vha dza dzikomiti hu itela uri hu songo vha madzangano ane o foma hu muvhuso a dovha one a vha khou leader na phalamenndeni. Zwino legislature kha i vhe i different ri tshi khou sedza cabinet. Nga iṅwe nḓila hu songo vha muthu a no khou tamba bola a dovha a vha refiri. Aiwa, kha vha ḽi fare ngo ralo. Kha vha ri thome ri ye mavhengeleni, ri tshi vhuya ri ḓo vhuya ri tshi bvela phanḓa na fhungo ḽeneḽi ḽine ḽa khou kwama muvhuso muswa wa vhusumbe wa fhano Afrika Tshipembe. Ri khou vhuya zwenezwino. Ri khou tou ra vha ṱanganedza kha mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Na ngoho tshivhalo tsha khabinethe tsho engedzea u swika kha miraḓo ya fusumbesumbe hu tshi katelwa vhone vhaṋe Phresidennde wa shango khathihi na tshanḓa tsha Phresidennde. Fhedziha Phresidennde Vho Ramaphosa vha khou khoḓiwa vhukuma nga u ṋea vhaswa vhanzhi maimo ngomu kha khabinethe yeneyi ntswa. Ndi kha ḓi vha navho vhaeni vhanga ndi Vho Brutus Malada vhane vha vha musaukanyi wa zwa polotiki khathihi na Vho Ṱalifhane Tshiṱwa Mulomoni vhane vha vha mulwelapfanelo dza vhaswa. Ṱhamusi ndi mbo ḓi ḓa kha Vho Malada. Ndi khou tama u ḓivha uri musi u muvhuso wo tou rali hune wo vhumbiwa nga mahoro o fhambananaho, ḽihoro ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽi na kuitele kwaḽo kwa zwithu na mbekanyamaitele dzaḽo. Ndi khou tama u ḓivha uri zwi ḓo leluwa na kha uri ri kone u wana hu tshi vha na thendelano siani ḽa mbekanyamaitele dzine ḽino shango ḽa tea u dzi tevhedza kana u dzi tshimbidza kha u khwinifhadza vhutshilo ha vhadzulapo. A zwi nga ḓo tou leluwa, hu ḓo vha na tsimbe tsimbe vhukuma sa izwi madzangano o khampheina nga dzi policy issues dzine dza dza fhambana. Fhedziha ri na ndayotewa fhano Afrika Tshipembe, zwino zwine madzangano a fanela u ita zwone ndi zwa uri arali ni dzangano ḽa PAC ḽo fhiwa muhasho wa zwa mavu ḽi nga si ḓe ḽa implementer land first. Ḽi fanela u sedza uri Khabinethe i khou ri mini. Nga iṅwe nḓila, hu fanela u vha na Muphuresidennde ane a ḓo kona u sumbedza uri a ṱanganyise vhathu vhoṱhe, a ḓele vhukati hune hune Constitution kana Ndayotewa ya khou ṱoḓa hone. Mara ra nga sedza mihasho minzhi yo fariwa nga vhathu vhe vha vha na u longa mulenzhe kha dziphoḽisi dzine dza vha hone. Ndi vhona u nga ri dzangano ḽa ANC ḽo ita strategy tsha uri ḽi kone u continua na dziphoḽisi dze dza dze ḽa dzi thoma u dzi implementer u bva miṅwahani yo fhiraho. Ra nga sedza social development zwi amba zwa uri dzi grant dzi ḓo ḓi continue. Ra nga sedza NHI zwi amba zwa uri NHI i nga ḓi implementiwa. Ra sedza National Treasury ri khou sedza economic policy i ḓo continue. International relations i kha ḓi vha kha ANC zwine zwa amba zwa uri foreign policy a i nga ḓo tou tshintsha u ya gai. Vho Tshiṱoho ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri Kha mbekanyamushumo dzenedzi kana mbekanyamaitele dzenedzi dzine dza vha dzi khou fanela u takula vhaswa, vhutshilo ha vhaswa, u sika mishumo, u ṋea vhaswa zwikhala zwa mabindu, a zwi nga ḓo a zwi nga ḓo konḓa na musi ri tshi khou vhona uri ho no vha na mihumbulo minzhi yo fhambananaho yo no bva kha masia o fhambananaho. A zwi nga ḓo konḓa na uri ri kone u wana ṱhamusi hu tshi hu tshi zwi tshi leluwa uri hu itiwe zwithu zwine ṱhamusi zwa nga takula vhutshilo ha vhaswa nga u ṱavhanya, kana zwi ḓo leluwa na musi hu na mihumbulo yo fhambananaho ine ya vha ṱafulani? Ndi khou livhuwa. Zwi tou vha uri hune ra vha hone zwino sa shango ri vho kombetshedzea u shumisana sa zwine dzikhetho dzo ri swikisa hone. Mara u tshi lavhelesa nga nḓila ine mahoro aya a ḓiimisela ngaho, a ḓiimisela nga zwithu zwi sa fani, a ḓiimisela nga dziphoḽisi dzavho a dzi fani. Fhedzi sa zwino u tshi khou tikedza zwine Vho Malada vha khou amba zwone, wa nga lavhelesa khamusi DTI yo rala, yo rangiwa phanḓa nga vharangaphanḓa vhene ndi Vho Parks Tau, vhane vha ḓo bvela phanḓa na mveledziso ya vhaswa vha tshi sedza DTA na vhuḓifhinduleli na mafhungo enea a dzi skills development, mafhungo a dzi BEE and all that, zwine zwi thusa vhaswa kha uri mafhungo a dzi employment. Vha sedza program ya Youth Employment Service yo dzula haningei, ine wa lavhelesa zwino ndi iṅwe program ine ya khou shuma nga maanḓa kha u bveledzisa vhaswa. Zwino ri khou lavhelesa ra humbula uri khamusi u tshi khou lavhelesa uri muvhuso wa Afrika Tshipembe une wa khou rangwa phanḓa nga coalition kana nga muvhuso wa ṱanganelano, ANC i ḓo ḓivha i khou bvela phanḓa na dziphoḽisi dze dza ita dzone sa zwine Vho Malada vha khou amba zwone. Fhedziha zwi ḓo konḓa nga maanḓa u tshi khou lavhelesa mafhungo a uri ḽihoro ḽiṅwe na ḽiṅwe ḽi ḓo vha ḽi khou nyaga u ḓiimisela nṱha. Vha lavhelesa zwa vhulimi zwo farwa nga vha DA, vha ḓo ḓi nyaga u ḓa na nḓila dzavho dza u ita zwithu zwine vha nga ḓiwana zwi tshi khou khakhisa riṋe vhaswa ngeno fhasi vhane ra khou ita zwa vhulimi. Mara ri ḓo lavhelesa uri muvhuso uyu u ḓo ita hani nḓila dza mveledziso ya vhaswa. Hafho hune ra vhona u tshi nga zwi khou tshimbila zwavhuḓi, ri ḓo ima sa vhaswa ra imisela nṱha zwanḓa zwashu ri tshi khou ri ri khou ṱoḓa uri ri lavhelesiwe. Vho Malada, ndi, ndi, ndi khou tama u ḓivha kha vhone, u hula khabinethe um zwa zwino ri khou amba nga khabinethe ya, ya miraḓo ya fusumbesumbe um zwi amba mini ro sedza uri ho vha na khuwelelo kale? Ndi khou pfesesa uri nyimele i nga vha yone yo ri swikisaho hafhanoni, fhedzi ho vha na khuwelelo kale uri arali ha nga fhungudziwa mihasho zwi nga ḓi thusa kha uri muvhuso u kone u fhungudza kana u kone u vhulunga masheleni. Zwi amba mini musi ri tshi khou wana khabinethe yo no hula nga u rali, tshiimo tsha shango siani ḽa ikonomi zwi kwama u swika ngafhi tshiimo tsha ikonomi tsha shango? Khabinethe ndi khulu nga maanḓa. Ra songo lavhelela uri i ḓo tou vha yo swika above 70, mara fhedzi hai nyimele ndi yone yo ri swikisaho hafhanoni, zwine zwa isa khaedu kha vhakhethi uri ri tshi yo khetha dzikhethoni kha ri bve nga vhunzhi, ngauri u sa vha hone ha muthu ha phathi yo winaho i yoṱhe ndi nṱhani ha turn out ya dzi vouthu ya uri a ri ngo bva nga vhunzhi ri tshi ya dzikhethoni. Mara fhedzi hai u nga ri u tshi sedza u tshi ya phanḓa zwi ḓo konadzea nga murahu musi ho vha na dzangano ḽithihi ḽo tou wina ḽone ḽine ḽa wana single mandate. Khou tama uri ri sedze muhasho hoyu wa mabindu maṱuku une minisiṱa vha kha ḓi ḓo bvela phanḓa. Zwi amba mini ṱhamusi kha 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 mbekanyamaitele ya u ṱoḓa u takula mabindu maṱuku? Vho Stella Ndavheni, ndi khou tama u ḓivha uri zwi amba mini ṱhamusi kha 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 vhumatshelo ha mabindu maṱuku, ra sedza uri na kha miṅwaha yo fhiraho ndi vhone vhe vha vha vho fara muhasho wonoyu, zwa zwino vha khou dovha hafhu vha wisa phanḓa. Zwi nga thusana na zwone na siani ḽa u vhona vhaswa vha tshi khou dovha hafhu vha takuwa, ṱhamusi u bvela phanḓa na he vha vha vho guma hone kha muvhuso wo fhiraho zwavhuḓi vhuḓi? U tshi khou zwi lavhelesa zwavhuḓi muhashi, u ḓi vhona zwa uri muvhuso u khou lingedza, fhedzi hu na zwinzhi zwine vha nga ita. Arali vha nga lavhelesa muhasho wonoyu wa mveledziso ya vhumabindu maṱuku, u ḓo vhona zwa uri dzi phurogireme nnzhi dzine vha vha nadzo vha ḓo wana uri vha khou dzi shandukisa. Ṅwaha wo fhelaho hu na phurogireme dzo shandukiswaho u bva kha dzi grant dza iswa kha dzi loan. Zwine u tshi lavhelesa, u tshi khou lavhelesa vhaswa vho bva mahayani, vha wana uri vhanzhi vhunzhi havho a vha koni u swikelela dzi loan hedzo dzine dza vha dzi khou itiwa nga mulandu wa uri a vha na zwithu zwine zwa khou ṱoḓea. Zwino ngeletshedzo ine nṋe ra vha nayo kana zwine ra khou lavhelela zwone ndi zwa uri muvhuso u fanela u lwa nga nḓila dzoṱhe u ita uri u ite nḓila dzine vhaswa vha mahayani vha ḓo kona u swikelela masheleni kana ndambedzo i no bva kha muvhuso. Zwino ri khou lavhelesa uri dzangano ḽa ANC sa izwi ḽi tshi khou bvela phanḓa, Vho Stella Ndabeni, vha ḓo fanela u lavhelesa zwithu hezwo zwa uri kha vha ite nḓila yavhuḓi ya uri vhaswa vha songo valeliwa nga nnḓa nga mulandu wa uri khamusi a vha na zwiṅwe zwithu zwine zwa vha ita uri vha khwaḽifaye u wana hedzo dzi ndambedzo kana magavhelo a muvhuso. Aiwa, kha vha ḽi fare ngo ralo. Kha vha ri thome ri ye maragani, ri khou vhuya ri tshi fhedzisa mbekanyamushumo yashu na vhaeni vhashu, ri khou vhuya zwene zwino. Ro Ro dzhena kha luṱa lwa u fhedzisela lwa ino mbekanyamushumo yashu ya zwa maramani. Zwiṅwe zwe zwa vha milomoni ya vhathu vhanzhi nga khabinethe yeneyi ho vha fhungo ḽa u vanganyiwa ha vharema na vhatshena nga nḓalo. Honeha musi ro sedza u tatamudziwa khabinethe, izwo zwi ḓo vhuyedza Afrika Tshipembe nga nḓila ifhio? Ndi kha ḓi vha navho vhaeni vhanga, ṱhamusi ndi mbo ḓi ḓa kha Vho Malada. Vho Malada, um Hu na, hu na vhathu vhaswa vhanzhi vhane ra khou vha vhona kha khabinethe, naho hu tshi kha ḓi vha na vhathu vhahulwane vha kale vhane vha kha ḓi vha nga ngomu kha khabinethe, vhana vhathu vho no nga vha Vho Angie Motshekga vhane zwa zwino vho isiwa kha muhasho wa zwa vhupileli. Um, ṱhamusi vhaṅwe vhathu hafha nnḓa vho vha vho lavhelela uri vhathu vho no nga vho Angie Motshekga na vhaṅwe vhahulwane vha nga si tsha vhuya kha khabinethe ya zwino. Zwi amba mini zwenezwo? Na uri kha vhathu vhaswa vho dzheniswaho kha khabinethe zwi a ṱoḓa na uri ndi vhe ndi na tshenzhemo uri muvhuso hounoni une wa vha hone zwa zwino wa mbumbano ine ya vhuthihi ha mahoro u kone u shuma? Ndi, ndi tshi tou sedza heḽi ḽa Vho Angie Motshekga, ndi vhona uri muphuresidennde vha vha khou ṱoḓa u baḽantsa uri hu vhe na vhathu vha re na tshipirioni kana vha re na tshenzhemo ya khabinethe sa izwi hoyu muvhuso u muvhuso wo ṱanganelanaho. Ro sedza Vho Angie Motshekga, a ri tou ḓivhesa tshenzhemo yavho kha zwa kha zwa vhupileli kana kha kha zwa vhuswole. Ho vha hu si khwine na musi ho isiwa muthu ane ṱhamusi a nga ḓi vha-vho a na ḓivhazwakale ya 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 zwa vhuswole kha muhasho wonouḽa ngauri ndi muhasho wa ndeme vhukuma. Iḽo ndi ḽone muhashi mara ri a zwi ḓivha zwa uri Muphuresidennde ndi ene Commander in Chief ya ya army. Zwino vho raḽa vho vhea muthu vha vho vhea muthu ane vha mu fhulufhela. Ri tshi sedza history ri ḓo wana uri vho no shuma na Vho Angie Motshekga tshifhinga tshilapfu vhukuma. Zwi amba zwori vho ri vha tshi sedza kha vhathu vhane vha nga vha isa hafhaḽani vha ṱoḓa muthu ane vha nga mu fhulufhela. Ri ḓo zwi vhona uri ho vhewa muthu a no nga Vho Bantu Holomisa sa deputy hanengei kha kha vhupileli. Mara Vho Holomisa vha na history ya u ita coup d'etat. Zwino arali ni u wo vhea muthu ane wa mu fhulufhela, zwi vha khwine uri u ḓo kona u ḓivha zwa uri hu khou itea mini kha department yo tou ralaho ine ya vha ya vhuṱhogwa nga maanḓa. Mara ra sedza vhaṅwe vhaswa vho vhewaho hafhaḽani, ri wana uri vho tikiwa nga dzi deputy dzine dza vha na tshenzhemo khulu vhukuma. Zwine zwa ḓo itea ndi zwa uri vha ḓo vha vha tshi khou vha gudisa, vha tshi khou vha pfumbudza. Vhathu vha no nga Vho Solly Malatsi a vha na experience tsha u vha kha muhasho wa communications. Vha na background ya communications mara Vho Vho Ngunguvhele ndi muthu ane o shuma kha iḽa department ende o vha a minister. Zwine zwa amba zwori vha ḓo kona uri vha rane department. Na nga ngei Zwi kha ḓo Vho dzhia Sutshezi tshifhinga Kalala, tshilapfu nyana musi Solly na vhaṅwe ngae u fana na Vho Siviwe ngei kha department vha tshi nga kona u stabilizer vha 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 tshi vho ḓivha zwori hu khou itea mini. Kha vha ḽi fare ngoralo. Ndi khou tama u ḓivha vhone Vho Tshiṱuwa mulomoni murahu hangei Vho vha vha khou kona hani u shumisana na muvhuso siani ḽa uri vha kone u thusa vhaswa vhane vha nga vha vha na dziṱhoḓea, zwililo zwine zwa nga vha zwi hone? Vho thusana hani na muvhuso kha kha dzikhaedu dzenedzo? Zwa ndemese zwe zwa vha zwi tshi khou itea murahu ndi zwa uri muvhuso wa u tshi kona u vhona vishini kana bono ḽine ra vha naḽo sa vharangaphanḓa vha vhaswa. Ende ndi hezwo zwithu zwe zwa vha zwi tshi ita uri vha pfe vha tshi fanela u ṱuṱuwedza ngauri vha khou vhona zwa uri havha vhaswa vhane vha khou ḓa vha na bono ḽa u bveledzisa shango. Zwino zwo vha zwi tshi leluwa nga maanḓa. Ndi khou humbula uri nṋe musi ri tshi khou thoma mishumo ine ra vha khayo, ro zwi thoma ri na miṅwaha ya 20, hune ro thembiwa nga vharangaphanḓa vha muvhuso vha ri fha vhuḓifhinduleli, vha ri fha na zwishumiswa zwine vha khou ri nga hezwi zwine ra khou vhona ni khou ita zwone, ri khou fulufhela uri ni ḓo bveledzisa phanḓa shango. Zwino ri vhona u nga ri ndi zwa ndeme nga maanḓa na Muphuresidennde vha tshi khou tenda u fha vhuḓifhinduleli vhaswa, ri tshi khou ḓivha zwa uri ṱanzu ḽiswa ḽi tikwa nga ḽilala. Ri khou lavhelesa uri na hanefha haya maṱanzu malala a ḓo tika maṱanzu maswa. Vho Malada, ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri oyu muvhuso u ḓo shuma na zwa vhukuma. Vha khou vhona hu na khonadzeo na dza uri zwa vhukuma zwithu zwi nga tshimbila na kha hoyu muvhuso muswa une ra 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 vha khawo nga tshino tshifhinga, ro sedza nyimele ine ra vha khayo, mahoro o fhambananaho ane zwa zwino o vhumba muvhuso hoyu? Hu ḓo vha na muṱaṱisano sa izwi madzangano o fhambana nahone ri tshi khou ya dzikhethoni nga miṅwaha mivhili i ḓaho. Zwino haya madzangano ṋamusi o ṱanganelana a ḓo ḓi ṱoḓa uri a sumbedze vhatevheli vhao uri a khou shuma. Zwino hu ḓo vha na miṱaṱisano, tshine tsha ḓo takadza ndi tsha uri vha ḓo sedzana. Muvhuso wo ṱanganelanaho ngo rali u a konḓa nga maanḓa uri hu tou vha na vhuyaḓa ho tou ḓalaho. Zwithu zwa corruption ndi vhona u nga ri zwi ḓo fhungudzea. Tshine tsha nga ita uri vha ṱanganelane vha shume zwavhuḓi ndi musi vho ita mulanga vha u saina une dzangano na ḽithihi a ḽi ngo tea u bva kha hoyo mulanga. Vha sa vha na hoyu mulanga ri ḓo fhedzisela ri na zwenezwiḽa zwine ha sokou vha na motion of no confidence hu si zwi songo tea muphuresidennde a pfhi u khou tshaḽenzhiwa phalamenndeni. Mara arali ha vha na mulanga ndi zwi ḓo vha zwa khwine nga maanḓa ngori ri tshi sedza tshenzhemo ya maṅwe mashango a no nga vho Germany ri wana uri vha ita mulanga vha dzhia na tshifhinga musi vha tshi khou uri vha vhe na programu ya hoyu muvhuso nga murahu ha dzikhetho. Ṱhamusi vho Tshiṱwa Mulomoni ndi khou tama u ḓivha kha vhone uri zwine vha nga tou ri ndi zwone zwine muvhuso wa fanela u sedzesa khazwo nga tshino tshifhinga hoyu muvhuso muswa ro sedza nyimele ya vhaswa ndi zwifhio nga u pfufhifhadza? Zwihulusa zwa ndeme ndi zwa uri vhaswa vha vhe tshipiḓa tsha zwa ikonomi, u tshi khou amba uri kha vha dzhenelele kha mafhungo a u kona u ḓiitela masheleni a uri vha kone u ḓibveledzisa kha dzikeria dzavho, u lavhelese mafhungo a mishumo ngauri ndi tshiṅwe tshithu tsha ndemesa tshine Afrika Tshipembe ḽa khou ḓivhelwa zwone uri vhaswa vho salela murahu nga maanḓa Afrika Tshipembe kha ḽa mushumo. Ḽo fhedzisela ḽa vha mafhungo a mveledziso ya zwa pfunzo. Shango ḽi si na vharangaphanḓa vho funzeaho a zwo ngo tou leluwa zwavhuḓi uri ḽi kone u dzhenelela kha zwa ḽifhasi ḽoṱhe. Zwino ri khou eletshedza uri muvhuso kha u thuse uri vhaswa vha kone u bvelela na kha sia ḽa pfunzo hu itela uri vha kone u vha vharangaphanḓa vho no dzhia decision kana tsheo dzo dziaho. Vho Malada, mahoro ane ha tshipiḓa tsha uyu muvhuso hu na ḽihoro ḽo no nga ḽa MK Party, hu na ḽihoro ḽo no nga EFF, hu na ḽihoro ḽo no nga ḽa BOSA ḽa Vho Mmusi Maimane. Ndi khou tama u ḓivha uri mahoro ane ha tshipiḓa tsha hoyu muvhuso one ana ana zwine a nga zwi ita na ṱhamusi u vhona uri muvhuso u khou shuma zwavhuḓi kana u khou ita zwithu nga ngona. Zwi ḓo takadza nga maanḓa u vha hone hayo mahoro a songo dzhenelela kha executive ngauri zwi amba zwori parliament i ḓo vha na independence. Zwa tshi ḓo vha zwi songo luga uri madzangano oṱhe a ṱanganelane ngei phalamenndeni a dovhe a vhe one aṋe. Zwino u vha na dzangano ḽi no nga ḽa MK na ḽa EFF zwi amba zwori vha ḓo ḓi kona u holder executive accountable. Tshine tsha ḓo tou dina fhedzi ndi tsha uri dzikomiti dza rangiwa futhi nga anea madzangano a re kha executive, ndi hone hafho hune the line ya accountability i ḓo vha blurry. Aiwa, Vho Malada ndi khou livhuwa vhukuma. Vho Tshiṱwa Mulomoni na vhone ndi khou livhuwa vhukuma. Tshifhinga tshavho a ḓo vha madekwana avhuḓi. Ndi ngoho uri hu na zwinzhi zwine zwa khou lavhelelwa kha khabinethe iyi ntswa, zwine zwa katelwa u sikiwa ha mishumo, u takula ikonomi, nḓisedzo ya tshumelo na zwiṅwe zwinzhi zwinzhi. Nga u ralo, murumba kha u ṱambele tshanḓa. Mathina ino mbekanyamushumo ya zwa maramani khathihi na dziṅwe vha nga dzi wana kha siaṱari ḽashu ḽa SABC Mafhungo na kha app yashu ya SABC Plus. Mathina arali vhone sa mudzulapo vha na maṅwe ane vha tama ri tshi dzhena khao, kha vha ri lume nḓevhe, ri ḓo sengulusa mafhungo avho zwavhuḓi sa izwi riṋe ri tshi tou vha dzomo ḽa lushaka. Zwidodombedzwa zwashu ngezwo henefho. A ḓo vha madekwana avhuḓi. Yowa.